Malawi igwire ndithu chida chenicheni choona kuti munthu uyu achoke. Teno ngati bambo ndachikuona kuti njira zimene mwina azatengedwa kapena njira zimene zikutengedwa panopazi ndi njira zabwino. Njira izi ndi zabwino, koma akapanda kusamala tikalasirana makala amoto. Palibe njira ina. Ndikati kulasirana makala amoto, munthu amene ali pampando wina aliyense amvetse nkhani imeneyi. Bambo ndachikuti ndachita nanu chidwi chifukwa cha inuyo mwagwirapo ntchito ma radio stations osiyanasiyana, mwapanganso zinthu zazikulu. Mbiri ya dziko la Malawi kapena tikukhoza kukhala koyamba kuti mwina mwake muchose president pampando, mukuona kuti mogwiritsa ntchito njira zanji? Tinali wofatsa, tinali abwino, tinali woseka, dziko losangalatsa, alendo amadalira kuno, koma apapa zafika pakuti mwana wake anaphala chifukwa cha chikhalidwe. Ukakhala mtsogoleri usamachita matama, uzedwa madandalo awa. Ukakhala mtsogoleri usamanyade ngati kuti iweyo dziko lulaitenga limanja mwako, ayi, dziko ndi la wanthu. Ndiye izi zachitika zikonga mafunso lanu ndi zinthu zabwino, koma ndibwerezenso kuti ngati sasamala, ngati sasamala, ngati sasamala aona zoda mutu. Yes, welcome back. Yeah. So anthu ena akuzifunsa kunena kuti mwina pagona mtsutso pamene patuluka ripoti jala fotokoza kunena kuti Chakwera akuziwika ndi anthu 80 chakuti percent. Ndi ena amene apanga support DPP akuda nkhawa manena kuti kudziwika apoto akunena kuti kudziwika osati anthu kamuvotera. Ndi always titha kunena kuti Lazarus Chakwera ndi odziwika kwambiri kuposa Professor Arthur Peter Mutharika, and zimenezozo ndi zoona. Kwambiri mwina anangolephera kunena kuti dzina lomwe akudziwika nalo kwambiri ndi la Chikangawa lija. La Chikangawalo ndi ndilodziwika mwana mkulu. Mwinanso achepesa akuyenera kumudziwa anthu mwina ndi 90 chakuti percent pa Chikangawapo. Ndi izozo sizili zodabwitsa, mbiri yoyipa ndi yomwe ikumudziwisa pena paliponse. Ndizona sakunena kuti anthu ozamuvotera ayi, koma anthu amene akumudziwa Chikangawa, akumudziwa Lazarus Chakwera pa 10 June 2024 Chikangawa anatchuka, Lazarus Chakwera anatchuka kuti anapha vice president wake. Ndi chodabwitsa ndi chani? Chodabwitsa ndi chani? Nkhani yakutchuka kudziwika ndi anthu ochuluka ikupita kwa Chakwera, chifukwa kuti mukudziwa kale ife kunena kuti mu Malawi kunoko na munthu amene waphula sini amatchuka kuposa munthu amene wakonzesa sewu, wapanga chinthu chabwino, kugawa katundu kwa anthu ovutika. Koma kungophula sini ndipena paliponse anthu amachita kugawana. Even palo pa social media chinthu chomwe chili chinthu chabwino sichimatrenda kwambiri, koma muone wina choti aphule sini, aphule sini, muone mene chili chithamangire chinthu chichayo chithamanga kwambiri. Ndi kafukufuku chandiona Lazarus Chakwera 80 chakuti percent ineyo ndikuionanso ikuchepa. Amene uja anayenera ndithu kukhala ndithu 99% kudziwika mdziko muno, chifukwa kuti akudziwika ndi ngozi yomwe inachitika pa 10 June ija, anthu amene anapha iye 9 aja, for example vice president, ndi zomwe zamutchukisa kaya kudziwika kwambiri. Mwana mkulu kumufunsa Lazarus Chakwera akuwuza ndi Chikangawa uja anapha jen vice president, anapha Saulos Chilima, ndiye kudziwikako sakukamba za mavoti. Nkhani yona kuti anthu akuwafunsa kuti muzavotera ndani, ndi imene ija yatuluka kale kuti 40 chakuti percent ikupita ku DPP, iye ayinisate chakuti kumene ndiye anthu amene afuna kuzavota. Koma nkhani yodziwika iyo chayo ere chakuti iyo yachepa, amene ujayo 99% anthu akumudziwa Chikangawa, Chikangawa. Timalongosolera kunena kuti dziko lino la Malawi silimangofunika kuti lizisinthasintha mausogoleri. Ngati South Africa ili dziko lotukuka kwambiri, chipani chimakhala chomwe chija, amangosintha ano ma president koma chipani akuyendesa chimodzi. Ndeno timalongosolera kunena kuti chitukuko chimene chayamba ndi a president Dr. Lazarus McCarthy Chakwera panopo si nthawi yoti tisindenso boma, koma ndi nthawi yonena kuti zimene zasala zimene president sanathe kuzikwanirisa mu nthawi ino athe kuzikwaniritsanso ku 5 years imene ikubwerayi, tikazakhala Malawi yokoma. Pomwe tikamasintha usogoleri chimakhala chinthu chija chonena kuti zinthu zina zimene zidayamba zimakhala zikuthera panjira. Ngati ifeyo ngati azitumiki a Mulungu, palibe boma limene linatipanga support ngati mene latipangira boma la Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. Example yake ndi NIFI. NIFI yapindulira azitumiki a Mulungu, inaperekedwa 8.2 billion kwa azitumiki a Mulungu amene tapindula. Ndiye tikufuna kuti azitumiki a Mulungu tiyeni tisapote munthu amene muzaka zonse sama ma president onse amene amabwera mbuyomu samasapota kuti sapota ifeyo azitumiki a Mulungu, koma pakali panopo tikuona azitumiki a Mulungu ali anthu olemekezeka ogwirika mu zinthu zimene zili za nziko. Ndi chifukwa chake ndi mawu anga amene waonera kuti tiyeni tonse tikhale pamodzi ndi kugwira chinthu chimodzi, chifukwa utumiki wa Dr. Lazarus McCarthy Chakwera ndi wathu mmene ikunenera Deuteronomy 18 verse 15 kuti nzaukisa mneneri pakati panu. Ndiye mneneri ameneyu anatiukisira ifeyo ngati azitumiki a Mulungu kuti nafenso tizachoke m'mavuto a Wonani ronani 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 maita bamborera wonani ronani wagwa wapofomoka karundu wake yese wapita ndi madzi munali ufa chimanga ndiwo zovala ndi zina zotero makobiri mkati mmenemo zonse zapita akuti bora ndikhale ndi moyo ndipulumuke izi nzotsala za pa dziko lapansi ndidzapeza zina. Tawonani ronani zinthu zikuchitika zimenezi, andale mukuona izi, anthu mukuona zimenezi, kukufunika buliji kumeneko koma anthu ambiri alibe nazo ntchito. Tawonani ronani awakuti kodi tipite kapena tisapite zili kwatu zili. Mwatenga ife ndifa kudowa ndiye munthu amene munena alamulayo panopa ngokudowako ndiye boma ladzule ayi wamo muyankhula modzipembatu kwambiri ngukunoku amene alamula ndiye mavuto tiwadziwa ndifewo Okay. ya munthu muli wathuyo. Oho. Brian, iru zimene zimachitika zoti gula atamavina. Yafika kukule nkhani. Ngasinire njewa. Chabwino eh. Gula akamavina akakhala wako. Ehe. Akala kwa ng'oma umangulo wamba kwa manja pang'ono utse zoti ichala kuitsa izi. Izona eh. Ndithu. Oho. Munthu alulakwa. Alulakwa? Alulakwa. Walakwa bali munthu. Izi ndakuzani zonena kuti tipite kumudzi nde tilikhure. Simaru. Osiriona kuno ngasiriona mpunga koma kwathu kusima. Kodi mwenye mpunga? Eh, mpunga kakadiso kali mthumba mu. Oh. Mtangofora. Uyapita yapo walingaradia. Uyapita apo walingaradia. Walingaradia. Ndionanso kuti pali chichewa. Radia songa nene kuti uyapita apo. Uyapita yapo walingaradia. Jekerere lero likhe bwino kuti unadya. Okay. Koma nthawi panopa munguona mene. Kodi ndiye kuti anthu akumudzi akuzitsatira zinthu sanga anamize anthu akumudzi mene zikuyendera. Munthu wakumudzi panopa nkumakoza kuti poti ineyo nimadziwa kuyankhula bwino English. Ndiye nkanamiza.